Di dalam tubuh kamu, ada mesin cuci super canggih yang kerja 24 jam. Kenalin, ini ginjal. Organ kecil, tapi kerjanya nggak santai. Ginjal menyaring darah untuk buang racun dan sisa yang nggak dibutuhin tubuh. Setiap jam, ginjal bisa nyaring puluhan liter darah. Gila nggak tuh? Bahkan kamu bisa hidup dengan satu ginjal, karena dia bisa kerja ekstra. Kalau ginjal bisa ngomong, mungkin dia bakal bilang, air putih mana? Jangan kopi mulu. Follow buat fakta unik lainnya, dan jangan lupa sayangi ginjal tamu.